Shalom. How y'all doing today? Everybody good? Howdy. How are you? Thank God. Well, Shabbat Shalom, everyone. Good to have you all here. Thank you for being here. Thank you for joining us. And Shabbat Shalom to those in the virtual world. Glad you're joining us as well and glad you can be here. We're going to go ahead and begin our service this evening. We're going to be in the Siddur Lev Shalem. There's some on the back table as Aaron is helping out and helping point out. We're going to begin on page 10 as I will begin our service with Yedid Nefesh. Shabbat Shalom. Yedid Nefesh Av Harachaman Meshochav Dach Eretonach Yarutz Avdach Kemo Ayal Yishtachaveh Mul Hadarach Ki Erav Lo Yedidutach Mino Vetzuf Vechol Tam Hadur Nae Ziv Haolam Nafshi Cholat Ahavatach Ana El Narfana La Beharot La Noam Zivach Az titchazek v'titrapeh v'hayta lach shivchat olam v'tikehemu rachamecha v'chusna al beino havach כי זה כמה נחשף לראות בתפארת וזך ענה אלי מחמד ליבי חושנה ואל תתעלם יגלנה ופרוץ חביב עלי את סוכת שלומך תאיר ארץ מכבודך נגילה
לה ונשמחה בך, מהר אהוב כי בא מועד, וכונני כי מעולם. Yana na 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 na, yana na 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 na, yana na na na, yana na, yana na na na, yana na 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 na, yana na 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 na, yana na na na, yana na, yana na na na, yana na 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 na, yana na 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 na, yana na na na, yana na, yana na na na, yana na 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 na, yana na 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 na, yana na na na, yana na na. Continue together, page 11, Psalm 95. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Naria, naria, letzuri shenu, nekadma fanav betoda. Naria, naria, letzuri shenu, bizmirot naria lo. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Naria l'Torah שנקמה פניו בתודה בזמירו נריה לו. Join at the red arrow, bottom of page 12. Arbaim shana akut bedor, ve'or maram to'e levavhem, ve'hem lo yadu trachai, asher nishpati ve'api, im yevuhu nel menuchati. Page 13. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו וגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, איי איי איי, כי כל אלוהי העמים אלילים, באדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. הבו לאדוני משפחות העמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו. שאו מנחה ובואו לחצרותיו. page 14. השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו וגויים אדוני מלך, הבתיקון תבל בעל תימוד. ידין עמים במישרים, ישמחו השמיים ותגר הארץ. ירם הים ומלואו, יעלוז שדי
וכל אשר בו, איי איי איי, אז ירננו כל הצייר, לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים באמונתו, ינאי נאי נאי ינאי נאי ינאי נאי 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 ינאי נאי נאי ינאי נאי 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 Yai nai, yai nai, nai. We'll continue with Psalm 95, Psalm 97, page 15. That's what I get for looking at this page number while I'm trying to talk about the psalm. Psalm 97, page 15, as we'll read responsively in the English. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. Worshippers of idols be shamed for praising false gods. All that is deemed supreme bow before God. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. Orzaru ala tzadik, urarish leilev simcha. Simchu tzadikim b'Adonai, v'hodu lezecher kodsho. Page 17. Mizmor. שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו, וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו. לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושביה, נהרות עמך וכף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. Page 19. אדוני מלך, ירגזו עמים, יושב קרובים תנות הארץ. We'll join together 3 lines from the bottom, page 20.
רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש Adonai Eloheinu Romemu. I invite you to rise as we turn to page 21 for Psalm 29, the sixth and final psalm representing the 6 days of the week before we welcome in Shabbat. Again, page 21. Mizmor LeDavid, Havu l'Adonai b'nei Elim, Havu l'Adonai kavod va'oz, ay, Havu l'Adonai kevod shemo, ishtachavu l'Adonai behadra kodesh, Kol Adonai al hamayim el hakavod hirim, Adonai al maim rabim, Kol Adonai ba'koach, ay, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, v'yishaber Adonai et arzei halvanon, v'yarkidem kamo egel Levanon, v'siryon כמו בן רמים, יי, כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול עלי עלות, ויחשוף יערות, ובהיכלו כולו אומר כבוד, ay, אדוני למבול ישב וישב, אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום, יא נה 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 נה, Ya na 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 na, ya na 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 na, ya na. You may be seated as I will welcome in the bride of Shabbat with Lecha Dodi, beginning on page 23. Lecha dodi likra kala yanana pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likra kala yanana pnei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'dibor echad, hishmiyanu el hameyuchad. Adonai echad u'shmo echad, l'shem u'tiferet ve'litila. Lecha dodi likra kala yanana pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likra kala yanana pnei Shabbat nekabela. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה,
סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבת בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. Page 24. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. התעוררי התעוררי, כי בא אורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עירתי לה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. Page 25. וחיו למשי שושייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס חתן על כלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תעריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה בואי חלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לקרא קלה, יננה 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 פני שבת נקבלה. You may be seated. Now that we've welcomed in Shabbat as if she was a bride, it's only natural that we conclude this portion of our service with the Psalm for Shabbat, Psalm 92, page 27. Mizmor, mizmor shir,
שיר ליום השבת, מזמור מזמור שיר. שיר ליום השבת, מזמור מזמור שיר. שיר ליום השבת, מזמור מזמור שיר. שיר ליום השבת. טוב, להודות לנו. צדיקת אמר יפרח, כארץ בלבנון יזכה. שתולים בבית ארוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינבון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר ארוני, צורי ולא הבלעת בו. Page 29. Adonai malach keud lavesh lavesh Adonai oz hitazar avtikon tevel bal timot. נכון כיסך מאז מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם. ייסעו נהרות תוך ים. מקולות מים רבים מרירים משברי ים. אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד. לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. יא נה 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 יא נה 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 יא נה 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 יא נה נה יא נה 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 יא נה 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 נה. This time we invite those in mourning and those observing a yahrzeit to rise for the mourner's Kaddish, page 30. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומייכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו amen. You may be seated. Before we go on with the Mariv service, for the evening service, just want to pause for a moment and say Shabbat Shalom. Glad you're here. Glad you're joining us. Thank you for being here and welcoming Shabbat with our community.
With it being Shabbat, I want to give us an opportunity as we've entered Shabbat to try to maximize our enjoyment of Shabbat, to take a few moments to reflect on the week that's ended and to think about all the things that have happened in the past week and to let go of any of the stresses and difficulties from the last week so we can try to experience a little bit of peace on this Shabbat, but to hold on to some of the laughter, the love, and the joy from this past week so we can also experience Shabbat in the spirit of oneg, of joy as well. So if you'd like to close your eyes, you're welcome to reflect on the week. If you don't want to close your eyes, that's cool too. No obligations. But we'll take maybe just 60 seconds at this time to reflect, and then we'll come back together. I invite you to come back at this time. Does anybody have anything that they're thinking about, anything they want to share, either from this past week or just anything that's weighing on them that we can support you with? Yes, Miss Walsh. So last Saturday night, I was sitting with a lady with nostalgia. Last week, and a former interim rabbi was visiting, and so there was a service. There was a Saturday evening, there was like a Saturday afternoon service followed by study session and all that. So it was nice. Hadn't done it since before COVID, so that feels like 1,000 years ago. But no, I mean it was nice. It was great. It was nothing I've experienced in the last 5 years. And it was even better that I was able to say specifically to Rabbi Hagen, don't worry, I learned the Torah portion, so you don't have to do it. So it took one thing off of his plate. Always appreciated. Some very regular. They're kind of doing a drive through the south, so they stopped back to visit. Two. Yes. It took 2 years to find somebody. Yeah, I don't remember. I believe it was, yes. Yeah, you're right, because Rabbi Nora is. I'm still piecing together the timeline, so I think I got that's as far back as I've gotten so far. Before that, it's like the BBL era. I don't know what's. Anybody else have anything to share? It has been gorgeously beautiful weather. It has been warm. I haven't been able to convince myself to not put on a sweater. But then every day I'm like, why am I wearing a sweater? But, I hear it's supposed to get cool again by the end of this coming week, but
we'll see what happens. But I had my first bloom in the garden, a daffodil popped open on February 7th. That's amazing. well, that's a beautiful start to what's hopefully going to be a lovely spring. So, well, we're glad y'all are here. We're glad to celebrate with you, and we're glad to turn to page 39b. As I invite you to rise, as we'll begin the Mari service. Baruch et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. You may be seated. Baruch et Adonai Eloheinu melech haolam, asher kila ma'asav b'yom hashvi'i v'yikraehu Shabbat kodesh me'erev v'ad erev, u'natano menucha l'amo Yisrael b'kedushato. Borei yom v'layla, golel or mipnei choshech v'choshech mipnei or, u'ma'avir yom u'mevi layla, u'ma'avdir ben yom u'ben layla, Adonai tzavot shemo. El chai v'kayam, tamid yimloch aleinu le'olam va'ed, baruch atah Adonai, hamari v'aravi. Page 40. Ahavat olam beit Yisrael, amcha ahavta. Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Al ken Adonai Eloheinu, b'shochveinu v'kumenu, nasiach bechukecha. ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ואורך ימינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, יומם ולילה. ואהבתך תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. ויאמר אדוני אל משה לאמור,
Adonai Elohechem Emet. ואמונה בשביעי כי אמתה כזאת הייתי ושמענו זכורכם לדברים אשר כתובה ידלו שבת. We'll continue together responsively in the English, page 43b. You proclaim the covenant on the seventh day. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. As we continue page 44. Malchuto braton kiblu aleihem. Moshe u'Miriam u'bnei Yisrael. Lecha anu shira b'simcha rabba ve'amru chulam. Mi chamocha ba'elim Adonai. Mi kamocha nedar ba'kodesh. Nora tehilot hosefele. מלכותך ראו בניך בוקיים לפני משה זה לי ענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 45. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מכינו לחיים, ופלוס עלינו סוכת שלומך. ושמור את צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מאת אוויר עולם, ופלוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני. הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. I invite you to rise as we turn to page 46. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש. יתגדל ויתקדש שמי רבה ברמה דברה חירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולם מעלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. We'll remain standing for the Amidah, which is recited privately in the evening, beginning on page 47 and going through page 52. Please feel free to use the Hebrew, the English, or use this time for your own personal prayer and meditation.
We are going to continue standing when you're done, so if you don't want to sit down and then get right back up, you're welcome to just kind of close your book so I know that you're finished with the Amidah, and then we'll continue on after that. If you're still praying, please take your time and finish at your own pace. I invite you to rise, page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני
Eloheinu ve'Elohei Avoteinu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, ve'Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor v'Hanora, El Elyon, Kol Neshamayim va'aretz, Magen Avot Bidbaro, Mechaye Meitim B'mamaro, Ha'el HaKadosh She'ein Kamohu, Hameniach Le'amo, Yom Shabbat Kohodsho, Kivam Ratza Lehaniach Lahem, Kivam Ratza Lehaniach Lahem, לפניו נבוא ביראה ופחד ונודה לשמו בכל יום תמיד מיום הברכות אל ההודעות אדון השלום מקדש השבת ומברך שביעי ומניח בי קדושה ויעמדו שני עונג זכר למעשה בראשית. Page 54. Eloheinu, Elohei Avoteinu, Etzei, V'mnuchatenu, Kadshenu b'mitzvotecha, V'tein chelkeinu b'toratecha, Sabeinu mituvecha, V'samchenu b'shuatecha, V'taher libeinu, Ve'ovdecha be'emet, Ve'hanchilenu, Adonai Eloheinu, Ve'ahava uvratzon, Shabbat kodecha, V'yanuchu ma'Yisrael, Mekadshei shemecha, Baruch atah Adonai, Mekadesh HaShabbat. Page 54. Yikra v'yikra Shemei Rabbah. ברמת דברי חירותי וימליך מלכותי בחייכון ויומכון ובחי דכו בית ישראל בגלה וזמן קריב ואמרו אמן יהי שמי רבה מברך לעולם ולעולם מעלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתרשמי דקודשה בריחו לעילה מן כה ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בארמה ואמרו אמן תתקבע תלותון ובאותון לכל ישראל כל דמה והון דבישמיה ואמרו אמן יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו amen. We'll remain standing for Kiddush, page 55. Sabri Chavarai Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pri hagafen Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה וראשית כי הוא יום תחילה למקרה קודש זכר ליציאת מצרים כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. לחיים. We'll remain standing for Aleinu, page 56.
עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגוהר עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסר הארץ, מושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובה מרומים, הוא אלוהינו אינו, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום בהשבות אל לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחתנו. כן, נקבל לך תמלוך עליהם מהרה לעולם ועד, כי המלכות שלך היא עולמי תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. May be seated. This time we'll take a moment to remember those who, though they no longer walk this earth, remain alive in our hearts and minds. So we recognize that tonight and in the last week we observed the yahrzeits of Rebecca Berman, Dave Bloomston, Igor Bolsky, Nathan Brandy, Gennady Bronstein, Ben Kales, Bella Koleski, Elizabeth Christian, Ida Cohen, Jaime Cohen, Joseph Damson, Abe Davis, Sheila Downs, Jack Gilman, Sarah Goldman, Ben Goldstein, Arthur Goldstein, Josephine Goldstein, Evelyn Hansman, Raoul Harris, Bruce Jacobs, Robin Kirby, Isaac Kishinevsky, Frida Kishinevsky, Augusta Leibowitz, Leah Lapidus, Robert LaSalle, David Levin, Ann Lidowich, Ben Mazer, Louis Olim, Anatoly Peremtin, Alexander Robinovich Shochar, Sidney Schatz, Harold Shockett, Perry Schwartz, Stephen Slater, Gerald Slaughter, David St. John, Janice Staff, Moore Stern, Alvin Tenbaum, Sharna Traeger, Sue Tuck, and Samuel Zeidman. Zichronam livracha, may their memories be a blessing. As we invite those in mourning and those observing yahrzeits to rise for the Mourner's Kaddish, page 58.
יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון ויומכון וחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם ולעמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו amen. May be seated. Before we conclude, just a couple of brief announcements. First, Shabbat Shalom. Glad to have you here. Tomorrow morning, 9:30, we'll be in the sanctuary for our Low Waste Shabbat, sponsored by our Social Action Committee. We have a special guest speaker and great information about how to live more sustainably in honor of Tu B'Shvat that begins Wednesday night. So I hope you will come join us tomorrow morning and participate. If that wasn't enough motivation, it's also Tot Shabbat tomorrow with Robin Berger downstairs. And Stephanie Butler is going to be leading a Shabbat B'Yachad with ice cream. So if you need to try to convince one of the tots to come with you to that service so that you can get ice cream, I don't condone that, but, you know. Sunday is a big men's club day. First, 10 o'clock, we'll be having our worldwide wrap, so we hope you'll join us and join our fifth graders to learn all about the mitzvah of tefillin. What is tefillin? How do you wrap tefillin? Why do we wrap tefillin? And so on. And then at 5 o'clock, their men's club will be sponsoring their annual Super Bowl party. It's not just for men. Women are invited too. Always have to make that disclaimer because people think it's men's club, so I can't come. No, it's fine. They like having people there. So come join us. There are still some fundraiser squares available for purchase, so ask a men's club member after Shabbat about it. Next week is Congregant Appreciation Week. We want to show you how much we love and appreciate you. So check your email. We've got lots of goodies and things and treats all week long to show you that we love you. So I hope you'll stop by and participate. Next Friday night, as part of the culmination of Congregant Appreciation Week, we have our next Shabbat Ruach service, our musical Kabbalat Shabbat. With our davening team. It will be downstairs in the kids zone, so I hope you will join us for that. And then next Shabbat, we'll have services as normal, but it will also have a Shavat V'yi Nafash, the Yoga Nidra program with Nan Unkenholtz. I know all of you have been thinking to yourselves for probably months, you know, I really wish I could become a civil rights experience docent. And, you know, I missed the last time, and now I'm never going to get to do it. And it's, you know, my life's not going to be complete unless I get to. But guess what? That opportunity has come again. So if you'd like to become a docent, there's a new training cohort forming. You can sign up on the synagogue website. Also, February 28th to March 2nd, we are hosting a US-wide sub-regional event. We do still could use a few more people to host some of the teens and their advisors. We have about 60 to 70 teens coming in for the weekend to celebrate USY and to participate. So if you're able to help host a couple of them at a time, please contact the office or Robbie Rothenberg. The Social Action Committee, in addition to sponsoring the Low Waste Shabbat, is also starting a new clothing drive for the UAB Career Closet. So if you have any professional clothing, shoes, and accessories that are in good shape, please donate so that any students who might need it for a job interview or anything like that can get it from the closet. And finally, we have a lost and found in the coat room.
please check if you're missing something. And if you don't, by the end of February, we're going to donate it. So, coat closet, like the coat hallway. So, yeah, it's the coat. I call it the coat room because that's what I'm used to calling it. But it's really a coat hallway. Oh, you Northerners and your, And our fancy rooms of coats. I am sure once upon a time, the nice restaurants had coat rooms down here. So, the coat, exactly. So, the coat hallway. So, thank you all for being here. We'll go ahead and conclude tonight with Yigdal, page 62. Yigdal Elohim chai v'yishtabach נמצא ויהנת על מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו. אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו. קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית ראשיתו. הינו אדון עולם וכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו. שפע נבואתו נתנו, אל אנשי סגולתו ותפארתו. לא קם בישראל כמו שעוד, נביא ומביט את תמונתו. תורת אמת נתן לימואל, על יד נביאו נאמן ביתו. לא יחליף האל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו. צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו. גומל איש חסד כמי יפעלו, נותן רשע רע כרישתו. ישלח לקץ ימין משיחנו, לפדות מחקק את ישועתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך ה' עד שם תהילתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך ה' עד שם תהילתו. Shabbat Shalom. Thank you all for coming. Thanks for being here, and wishing you a peaceful and a restful Shabbat.